Ap Recep. Hayır. Dew de, na dew de to ra vanê çi, leqemê to çik o? Wela dewê mi, nameyê mi Recep o. Tamam. Soyadê mi Gencer o. Gencer. Ez lacê Hecî Yusufê Xefo ya. Şima ser? Mehleyê Qutoyan ra. Mahaleyê Qutoyan. Qutoyan, ya. Dewda şima çand mahalle wa, çand taxî estî dewda şima de? Dewda ma de 12 aile estî. 12 aile estî. O dewda ma hemen hemen 300 xane yew dewa. Şima ser girda, dewda girda, maşallah. Heta 500 e, 200 e Diyarbekir dî, 300 e zî uta yanî. Îta yerî. Dew dî ya. Bî di nême yanî. E, bî di nême ya. Yanî tanîne guç kerd şî Diyarbekir. Inra dewê ma hîrê name estî. Nameya yew Girherîn a. Girherîn. E, Girherîn, Girherîn. Nameyê xo çik o? Ya manayê xo çik o? Yanî manayê xo yanî kurmancî tira vonê Girherîn, yanî yew gir estî weyra, mezelê ma anî ya ê girî de. Tamam. Tira vonê zamanê ke Girherîn bîyo, nameyê na dew kerda Girherîn. Ena ra verê, yanî ey name eşîna verê name yanî kurmancan bîyo, verênan bîyo. Ena ra tira dime şêxê ma amey na dewe. Şî wend yanî, ena ra bî şêxî, bî xelîfey, amey na dewe. Ena ra şêxê ina amey uta va wa namê ina dew Girherîn wa bibo Şêx Selametan. Şêx Selametan. Ha, ke Şêx Selametan, ha. Namo hîrêyin? O tira dime zî êdî dewlete va ma namê ina dew va kenî Dedeköy. Dedeköy. He. He, yanî şix bîyê na dewe de. He, ha, name yew Girherîn a. Name yew Girherîn a, yew Şêx Selametan, yew zî Dedeköy a. Şima ser. He. Peki Ap Recep, mi sifte pers kerd va ke, yanî leqemê to ke esto, yanî Recep ra, xêrca Recep ra, tira başqe ebe namê vengê to danê? Yanî namê mi sade. Yanî tu nîya süslü ya, püslü ya, nîya zimelina, nîya yanî. Namê mi Recep o. Yanî elhamdülillah çok şükür mesela hemen hemen yanî 50, 55 yaşındayım ha. Mesela may ma, pî ma, kalikê ma, ma ra yew zirar nêvirazîya înşallah. Dewijê ma yanî pêro mesela ma ra hes kenî, ma zî ra hes kenî. Dewijê to, dewijê to to ra hes kenî. Mi ra hes kenî, ma zî ra hes kenî, yî zî ma ra hes kenî. Allah şima jumî ra cêra mekero. Na kam a? Na gedey min a. Gedey ti ya. Keyna ti ya. Name Dilek a, keyney min a. Namê Dilek o. Zonê ma zana? Zonê ma Zazakî û Dilek. Zonê ma qesî kena? Karışmış kena. He? Î, yanî, evet. E yanî, he, e vana. Peki Dilek, ti şina mekteb? Î, mekteb. Vana çi? Vana şina mekteb. He, şina. Peki ti ta tirkî musa? He, kudu musa. Çi musa? Çi musa? Hala ma rê vaje, çi musa? Kudu musa. Bir türkü söyle, Ali Baba. Çi? He. Ali Baba'nın içi var. Çiftlikleri var ha. He. Peki Dilek tezî tezî zonê eşto rê tirkî, tirkî musena, Allah tey bo ma vajîme. Ez wazen pers bikerî, nika zimelê to zaf rindek asenê. Wela zimbêlê mi, ez zimbêlanê xo ra hes kena. He. Ez zimbêlanê xo ra zî hes kena. He. Mesela ez xo rê, yanî, hewêna ra ra zî ez hene kena. Hene kerdo te? Hene kerdo. No reng, reng nîyo yanî, boye nîyo yanî. Boye nîyo, hene, boye, hene kerdo? Boye gunew. Boye gunew. Boye gunew, yalnız hene, yanî xêr o yanî. Xêr o. He. Hemî kî ma vacime vucudê însan rê, leşa însan rê rind ê, zaf faydelî yo, vonî ey zamanê kî, yanî zamanê eshaban de, vonî Muhammed aleyhissalatu vesselam eshaban ra vate şima yextîyar î, boy gama ke şima şonî inay saha, yanî savaşî, wa hevalê şima nêzana bo şima yanî yextîyar î, mesela boya bikenî, hene bikenî. Hene, hene kerdo. Onun için mesela ey ara yanî ma hene kena ez. Ama yanî ma vacime gorê zimelê to, Tirkîye de cayê esto, vanê Efeler dîyarı. Efeler olabilir yanî. Zê Efeya yanî zimelê to. Efeler mesela ez hemen hemen yanî, ti ta zeybek mebek ez hemen hemen 20 heb yanî pî xo ez sinaseno, yanî yî zî ina dew de yanî axa yanî. Ene bî yanî, o zê to bî yanî. Ez zî ewre xo ra wînena. Mesajê to esto yê ke ma ser kenî? Wellahî mesela mesajê mi yanî eko se vaje, ez ko ona vaje. Ko vaje mesela Allah razî bo şima ra, şima xeyr amey, şima çiman ser amey. Allah peyxember şima ra, şima amey uta ma gurur duymuş kenî. Allah razî bo. O, nara Allah yanî dewletê ma ra zî razî bo.